Pesalome ya bosoma marataro robedi. Go fenya ga Modimo wa ga Iseraele. Sefela sa Pesalome sa ga Dafita se se kwaletsweng mo Pedisi. Fa Modimo o nanoga, ba ona ba phatlalala. Ba o tlhoileng ba tshaba fa pele ga ona. O ba nyeletsa jaaka mosi o nyelela. Baikepi ba latlhega fa pele ga Modimo, jaaka mmotu o gakologa mo molelong. Mme basiami ba itumele, ba duduetse fa pele ga Modimo. Ba itumele ka boipelo, opelelang Modimo, opelelang leina la ona Pako, ona o ralalang dipoa tsa bogare ga naga. O baakanyetseng tsela. Itumeleng mo Moreneng, lo duduetse fa pele ga gagwe. Modimo ke Rradikhutsana le Moatlholedi wa batlhologadi mo boagong jo bo boitshepo jwa ona. Modimo o direla bannanosi legae. O golola bagolegwi, o ba gogele lesegong. Mme baganetsi bona ba agile mo lefatsheng la komelelo. Modimo e rile o bolola fa pele ga batho ba gago, ya ro tsamaya mo sekakeng, sela lefatshe la roroma. Magodimo le ona a rotha fa pele ga sefatlhego sa Modimo. Sinai a reketla fa pele ga sefatlhego sa Modimo, Modimo wa Baiseraele. Modimo o nesitse pula ya medupi, wa lapolosa naga ya boswa jwa gago e swabileng. Lesomo la gago le ne la aga mo go yona. O ne wa e baakanyetsa babogisegi ka molemo wa gago Modimo. Morena o utlwatsa lefoko. Basadi ba ba tlhabang mokgosi wa phenyo ke lesomo le legolo. Dikgosi tsa masomosomo di a tshaba. Di a tshaba mme mosadi yo o setseng mo gae wa bathopo. Fa lo robala kwa merakeng, ga lo bone thopo e phatsimang, jaaka diphuka tsa lephoi tse di manegilweng selefera le diphofa tsa lone tse di manegilweng gouta e tshetla. E rile mong wa thata yotlhe ya falatsa dikgosi teng, se mathana sana mo dithabeng tsa Salemone. Thaba ya basane ke thaba ya Modimo. Thaba ya basane ke thaba e ditlhoa. Lona dithaba tse di ditlhoa, lo lebeletseng ka lefufa kwa thabeng e Modimo o itlhaoletseng go nna boago jwa ona. Morena o tla ga teng ka bosakhutlhing. Dikoloi tsa Modimo di dikete tse di masome. Ke dikete tse di dikete. Morena yo neng a na nabo kwa Sinai, ka jeno o mo felong ga boitshepo. O tlhatlogetse kwa godimo, wa thopa batshwarwi, wa amogela dineo mo bathong. Le mo baganetsing, go nna kgosi o le morena Modimo. A go bakwe morena yo re belegang ka letsatsi le letsatsi. Modimo ke pholoso ya rona, sela. Modimo ke Modimo wa dithuso mo go rona. Modimo morena o itse gore falodisa mo losong. Ruri Modimo o tla tšhwetlaka ditlhogo tsa baba ba ona,
e bong logata lo lo moriti lwa yo ntseng a iphelela mo molatong wa gagwe. Morena o rile, ke tla ba busa kwa Basane, ke tla ba busa mo botibeng jwa lewatle, gore o phatše ka lenao mo mading. Diteme tsa dintšwa tsa gago di nne le seabe sa tsona mo babeng. Ba bona tsamao ya masomo a gago Modimo, tsamao ya masomo a Modimo wa me, a kgosi ya me, a tsena mo felong ga boitshepo. Baopedi ba etelela pele, ba latelwa ke balitsi ba dikwadi tsa dithapo, ba tsentswe gare ke makgarebe a letsang meropa. Ba ka Modimo Morena mo diphuthegong, lona ba motswedi wa Israele. Go teng Benjamene yo mmotlana yo ba busang, dikgosana tsa Juda ka lesomo, dikgosana tsa Sebulone, dikgosana tsa Nafetale. Modimo, laela thata ya gago, o itshupe o le thata, wena Modimo, o re diretseng o le kwa tempeleng ya gago, o kametse Jerusalema. Dikgosi di tla go tlisetsa dineo. Kgalemela sephedi sa motlhanka, motlhape wa dipoo mmogo le merafe ya seka morole, ba ba ineelang ka dikgolokwe tsa selefera. Falatsa merafe e natefelwang ke ntwa. Dikgosana di tla tswa kwa Egepeto, lefatshe la Kushe le tla kofa le ntshetsa Modimo mabogo a lone. Lona magosi a lefatshe, opelelang Modimo, opelelang Morena pako, Sela, ona o ralalang magodimo a godimodimo, a bogologolo tala. Utlwang, utlwa tsa lentswe la ona, lentswe le legolo. Neelang Modimo thata, borena jwa one bo kame Israele le thata ya ona e mo marung. Modimo o boitshega go tswa mafelong a ona a boitshepo. Modimo wa Israele ke ona o nayang morafe thata le nonofo. A Modimo o bakwe.